Negosiasi tak menentu, situasi di Timur Tengah justru semakin panas. Iran dan Israel kini saling serang sebagai respons karena IDF terus membombardir Lebanon. Dalam sebuah serangan udara di Tirus, Lebanon, 5 orang dilaporkan tewas di dalam sebuah mobil yang diserang Israel dari udara. Rekaman menunjukkan momen ledakan dan asap membumbung tinggi. Serangan drone itu menyebabkan sejumlah kendaraan rusak dan puing-puing berserakan usai ledakan. Dalam rekaman lain yang dirilis Israel juga menunjukkan serangan udara ke wilayah pinggiran kota Beirut. Israel mengklaim serangan-serangan mereka menargetkan infrastruktur Hizbullah di Beirut. Sehari sebelumnya serangan udara Israel ke wilayah Lebanon Selatan menewaskan 9 orang, termasuk 3 anggota militer Lebanon. Salah satu anggota militer Lebanon yang tewas berpangkat Brigadir Jenderal. Israel melancarkan serangan pada hari Minggu tersebut tanpa peringatan kepada warga Lebanon. Permukiman warga rusak parah, gedung hunian warga porak-poranda akibat serangan udara Israel. Media Lebanon melaporkan 2 orang tewas dan belasan warga lainnya luka-luka dalam serangan tersebut. 4 para medis dari Palang Merah Lebanon dilaporkan terluka. Mereka dipindahkan ke rumah sakit regional untuk perawatan lebih lanjut. Gempuran Israel ke wilayah Lebanon menjadi tanda tanya karena dilakukan hanya selang beberapa hari setelah Israel dan pemerintah Lebanon memperbarui kesepakatan gencatan senjata yang difasilitasi oleh Amerika Serikat. Sebagai respons atas serangan ke Lebanon, Iran pun menunaikan janji akan membalas Israel. Mereka kembali membombardir Israel dengan rudal dan drone dan membuka serangan untuk pertama kalinya sejak gencatan senjata 8 April. Namun Israel membalas. Mereka mengklaim telah menyerang pabrik petrokimia Mahsyar di Iran serta menargetkan situs militer tambahan di seluruh negeri Persia. Video serangan terhadap fasilitas penting di Iran tersebut dirilis pasukan pertahanan Israel IDF. Serangan tersebut diklaim Israel menyasar tempat penyimpanan rudal yang disiapkan Iran untuk menyerang pesawat Israel. צהריים טובים. אני רוצה לעדכן אתכם בהתפתחויות במערכה באיראן. אמש משטר הטרור האיראני הפר את הפסקת האש לאחר חודשיים. הוא פתח באש וירה לעבר ישראל. הבוקר צה"ל יצא לשני גלי תקיפה לעבר מטרות של משטר הטרור האיראני. בגל התקיפה הראשון 10 מטוסי קרב תקפו מערכות הגנה המהוות את שכבת ההגנה של המשטר. Merespon serangan Israel ke wilayahnya, militer Iran pun merilis video peluncuran rudal dengan target Haifa, Israel. Rudal bertuliskan, "Kalian akan menyesal." Tanggal dan lokasi pasti dari rekaman yang dirilis oleh IRGC tidak dapat diverifikasi secara independen. Namun Iran menegaskan perbuatan Israel merusak proses diplomatik. صورت طبیعی روند دیپلماتیکی که برای خاتمه دادن به یک جنگ تحمیلی شروع شده. فلسفه مذاکرات چی بود از ابتدا؟ فلسفه مذاکرات این بود که به جنگ تحمیلی آمریکا و رژیم صهیونیستی علیه ایران خاتمه داده بشه. از ابتدا تصریح شده بود و بارها میانجیگر پاکستانی تأکید کرد که خاتمه جنگ در لبنان بخشی از آتش بس هست. خب اگر قرار باشه که فلسفه وجودی این مذاکرات توسط رژیم صهیونیستی یا هر یک از طرفین ماجرا یعنی آمریکا یا اسرائیل به نحوی مخدوش بشه، خب قاعدتاً روند دیپلماتیک هم. Eskalasi yang semakin tinggi di Timur Tengah membuat Presiden Amerika Serikat Donald Trump geram. Trump meminta Israel dan Iran menghentikan serangan. Lewat Truth Socialnya, Trump bilang Israel dan Iran harus segera menghentikan penembakan. Namun Israel seakan tak peduli. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu telah berbincang dengan Presiden Donald Trump terkait serangan yang belakangan terjadi antara Iran dan Israel. Dia juga menyebut Iran dan Hizbullah lebih lemah dari sebelumnya. Dan ia mengklaim Israel lebih kuat saat ini. ואני מתחייב, ושוב מתחייב, לאיראן לא יהיה נשק גרעיני. באותה נחישות פעלנו גם מול חיזבאללה. חיזבאללה תכנן לפלוש לגליל עם אלפי מחבלים, ובמקביל הוא תכנן להחריב את ערי ישראל עם 150,000 רקטות וטילים. גם את האיום הזה סיכלנו, וחיסלנו את נסראללה. ואני רוצה לומר לכם, הלוחמים הגיבורים שלנו, איך אגיד את זה? מפרקים לחיזבאללה את הצורה. אנחנו ממשיכים להשמיד את כל תשתיות הטרור שלהם ברצועת הביטחון.
Belakangan, Presiden AS Donald Trump mengklaim negosiasi AS dengan Iran sudah di tahap akhir. Dia juga menyebut tak menyalahkan Netanyahu karena membalas serangan Iran. And I can't blame him for that, but he was hit. He hit back, and now they've called it quits, so they're gonna just leave each other alone for another week or something. They were going back and forth, and now they both agreed through me to stop, and we're in the final throes of what will be a very, very good deal that will not allow in any way, shape, or form nuclear weapons, etc. And the Strait will open up right away. It'll open up immediately upon signing, which could be in 2 or 3 days. Peneliti Asia Middle East Center Pizarro Gozali bilang Netanyahu tak menghentikan perang karena itu yang diinginkan kelompok politik pendukungnya di Israel. Sementara desakan untuk menghentikan perang oleh publik Amerika Serikat justru semakin kuat. Namun Netanyahu paham bahwa Trump tak akan meninggalkannya. Netanyahu menghentikan perang, dia kalah di Israel. Ya. Karena kita ingat 27 Oktober itu batas akhir Israel harus menggelar pemilu legislatif seperti itu. Dan tuntutan dari para partai-partai koalisinya Netanyahu, pendukung-pendukung Netanyahu, dia harus terus melakukan peperangan bersama Hizbullah dan Iran karena sampai sekarang itu belum bisa ditaklukkan. Jadi tujuan keamanan itu belum tercapai oleh Israel. Padahal itu jualannya di pemilu nanti kan? Iya, ini yang bisa dia jual. Tapi sebaliknya Trump, kalau dia memperpanjang perang, dia justru nanti akan kalah di Amerika Serikat, gitu ya. Karena sekarang kerugiannya saja, kalau kita lihat itu 100 miliar US dollar. Kemudian harga ekonomi juga melonjak naik dan tuntutan-tuntutan publik Amerika Serikat ini harus berhenti perang. Jadi kita bayangin ini ada perbenturan kepentingan nih. Satu pengen terus perang karena dia ingin menang dalam pemilu, yang satu pengen berhenti perang akhirnya menang pemilu gitu. Ini kemudian terjadi deadlock. Tapi kan problematikanya, Trump itu nggak punya pilihan. Dia mau sekutu sama siapa di Timur Tengah? Gitu. Dia nggak punya lagi sekutu sekarang di Timur Tengah. Saudi udah mulai melipir, kemudian Qatar udah mulai tidak percaya, Oman saja sekarang sudah takut-takutan. Maka kenapa Netanyahu tetap melakukan serangan kepada Iran? Netanyahu paham, Trump tidak akan bisa lepas dari saya. Anda mau bekerja sama siapa di Timur Tengah kalau bukan sama saya? Gitu. Dan jangan lupa teknologi militer Anda, pesawat Anda, dan bahkan kemenangan Anda nanti dalam pemilu itu donatur dari kelompok-kelompok saya. Pengamat intelijen dan keamanan UI, Stanislaus Rianta menduga serangan Israel ke Iran bagian dari exit strategi AS dan sudah direstui Amerika Serikat. Tapi sebenarnya saya pernah menyampaikan juga di Kompas TV bahwa dugaan saya nanti salah satu exit strategi dari Amerika untuk pergi dari Iran adalah menyerahkan perangnya kepada Israel. Jadi saya melihat bahwa ketika Israel sudah mulai melakukan serangan, ini sebenarnya tanda Amerika untuk menarik diri. Dan tidak mungkin kalau misalnya Israel melakukan serangan itu tidak restu Amerika, meskipun ada drama-drama ya. Trump mengatakan bahwa dia yang memegang kendali, kemudian Netanyahu seperti kayak mau mengabaikan peringatan Trump. Menurut saya itu hanya drama-drama saja. Konflik Amerika Serikat, Israel dan Iran masih belum pasti ujungnya. Apalagi Iran juga telah melancarkan serangan ke basis-basis militer Amerika Serikat di Kuwait dan Oman.